Цікаві факти. Гітара. Guitar. Барабан. Drum. Гітара. Guitar. Барабан. Drum. Труба. Trumpet. Скрипка. Violin. Труба. Trumpet. Скрипка. Violin. Флейта. Flute. Туба. Tuba. Флейта. Flute. Туба. Tuba. Гармоніка. Harmonica. Фортепіано. Piano. Гармоніка. Harmonica. Фортепіано. Piano. Бубен. Tambourine. Орган. Орган. Бубен. Tambourine. Орган. Орган. Арфа. Harp. Інструмент. Інструмент. Арфа. Harp. Інструмент. Інструмент. Instrument.